Ali akadongan las roha pajuk pamuse hita di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorang so majahasi pahusor-husoran ni rohatta jumulu mahita martaniang. Ali di bata Jahuba amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Ditikion naeng tangihonon nami siang hatam nabadie. Sialani pos rohanami di bagasat tudimi urasan mohami asatamahai marsaur dohot hona badia. Marsaur dohot hatami jalatud dimi totong mengajar komanuat tuturohanami lapatan ni akka padohami jala marguguyok kami musilaw mangulahotsa asimarohan di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Diamu ali dongan ia si pahusohoron ni rohatta dibuat siap buku wasiat kekal nama dolan songon na siniraan na diuhal sian Kolose 4 ayat 2 satu onom. Jalan agabi ujahan ni si pahusor-husorota ima nasian ayat onom nama dok. Saitong malabok hatamuna songon na siniraan asa boto omuna alus na patut tugang colma. Songon na siniraan di sadatiki laudo kami madulo ruas nama tua nong liling soro tu gereja ala masahi. Isi masuk kami tu halaman ni jauh ni ina nama tuai. Tapi mabuka jadi libana. Marido ibana. Bah, mengaruh kamu amang pedita. Abe, damar na malung do pesahi. Semua nalungu roha mabili paduhan na law surok matibana inang sabarda tangihonon itu hataido tanyata lamar situ tu mahita martani murado akka padohar luar sipa mangatta kadoman sipata so dirajaan gabi boy do mabben hacit pakilalan ni halak na asing manang mapahin gabi lumuro ina marsawar kita tu donga jolma naing ma akka alus na tube nian tupat dohan kalau seobat ayat olong mandok saitong malabok hatamuna songon nasiniraan bartusi ikon isyok tama roha nang pikirata makiti hatan itu hata paholongi asai namang gohi roha nang pikirata gadima haso malatta manang bakot tabi marhite ibuy mahita labbok makatai songon nasiniraan manang tuisi pe sadi hari pe jala di pangalahon na buhape na kumalian kita hamu akadongan ale-ale ni YKB Namar Hata Batak Tubau padohan na labbok songon nasiniraan dada holan tu akadongan nasol khot tu hitabi alai hatani tu hatta mandok ikol labok do adusta tu ganuk soma lapatanna ikong ganuk ti kido jamok tonotta asa nasa padohan naruar siapa mangatta songon nasinira amma nadi gohi holong ni roha laho mangatoi ganuk soma martangiang mengutang yok kami siang hatami ali Tuhan nami asa marhata nalabok kami songon nasiniraan maraduk pemanang isipe asa unang gabe manahiti tu rohani dongan alai gabe labok sonang rohana magbigi dohot mangulahot sabi alani parsahalay mahami buhi kami di bagasat kudimi suatu tong ali Tuhan kapaduhan nauli napatuk si donon nami na marujahan siya kita mauliatin maliko
di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Songoni majolo pertanyaan atas dari om, tenang lupa hamu ate kadongan, ya like, subscribe, jala sagi untuk kadongan na asing musir. Di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita, marite nga parsidoot tamu patol hasud berita nauli rap dohot ika di on saya di pasu-pasu Tuhan mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.